Stjórnvöld mótmæla því að Ísland hafi verið sett á lista ríkja með ónægar varnir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Dómsmálaráðherra segir að þetta lýsi ekki stöðu landsins í málaflokknum. Við erum stödd í leikhléi og höfum átt góðan fyrrihálleik, sagði Katrín Jakobsdóttir, formaður Vinstri grænna, í opnunarræðu landsfundarflokksins sem hófst í dag. Hún kveðst þess fullviss að leikslokum muni sigur nást. Mörg hundruð þúsund katalónar mótmæltu í dag fangelsisdómum yfir leiðtogum aðskilnaðar sinna. Búist er við að meiri harka færist í mótmælin í kvöld. Lögregla í borginni Culiacán í Mexíkó neyddist til að sleppa syni glæpaforingjans El Chapo úr haldi eftir að vargöld brast á götum borgarinnar. Á Seyðisfirði skiptir ekki máli hvort þú ert grunnskólanemandi, vörubílstjóri eða eldri borgari. Allir geta borðað saman hádegismat í tilraun með eins konar samfélagsmötuneyti. Gott kvöld. Dómsmálaráðherra segir miður að umfangsmiklar aðgerðir stjórnvalda hafi ekki dugað til að koma í veg fyrir að Ísland lenti á lista yfir ríki með ófullnægjandi varnir gegn peningaþvætti. Ísland er fyrsta Evrópuríkið í þó nokkuð mörg ár sem lendir á listanum. FATF, alþjóðlegur starfshópur aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, tilkynnti þetta í morgun. Á listanum eru lönd sem eru ekki talin hafa gripið til nægra aðgerða í málaflokknum. Ísland er nýtt á lista, ásamt Mongólíu og Zimbabwe. Á listanum eru meðal annars Panama, Pakistan, Sýrland og Jemen. Eþíópía, Sri Lanka og Túnis hafa bætt stöðu sína og fara því af listanum. Dómsmálaráðherra segir ákvörðunina mikil vonbrigði. Við vorum með þetta hér í höftum sem höfðu þetta áhrif á það að þetta kom ekki til greina. Það var hver einasta króna skoðu sem kom inn til landsins og við förum ekki að skoða þetta almennlega fyrr en eftir það. Og FATF hafði alltaf fullan skilning á því og meðan við vorum í höftum. Stjórnvöld sendu frá sér yfirlýsingu í dag þar sem þessu mótmælt. Ákvörðunin endurspegli ekki stöðu landsins og þess vænst að hún verði endurskoðu sem fyrst. Í skýrsluhópsins í fyrra var bent á 51 ágalla á framkvæmd í málaflokknum og hafa stjórnvöld unnið að úrbótum. Þau segja í þessari tilkynningu sinni að þau komist ekki yfir þær að taka efnislega afstöðu til þeirra breytinga sem við gert á undanförnum vikum og það eru þetta miður. En ég lít svo á að það sé þá alveg borðliggjandi að við förum af listanum í byrjun næsta árs. Mótmælum stjórnvalda var komið á framfæri á fundi FATF í vikunni þar sem fjöldi ríkja studdi málstað Íslands. Umræður og gögn af fundum eru bundin trúnaði og því gátu fulltrúar Íslands ekki tjáð sig þegar fréttastofa leitaði eftir því. Áslaug hafnar því að stjórnvöld hafi dregið lappirnar. Frá því að niðurstöðnar lágu fyrir 2018 höfum við gert gríðarlega mikið og mikil vinna verið lögð í þetta og þetta hefur verið í algjörnum forgangi í stjórnkerfinu að koma þessi lag. Já, hjá mér hérna á Alþingi eru Jón Steindór Valdimarsson, þingmaður Viðreisnar og Ólafur Ísleifsson, þingmaður Miðflokksins. Jón Steindór, bara kannski byrja á þér. Hver er svona þín fyrstu viðbrögð við þessu? Það eru auðvitað vonbrigði. Þetta er álitshnekkir fyrir Ísland að lenda á þessum lista. Þetta eru líka ber vott slæleg vinnubrögð ríkisstjórnarinnar. Það eru þrír sjálfstæðisráðherrar sem að bera ábyrgð á þessu máli undir verkstjórn forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur og þetta sýnir að þau hafa verið tekin í bólinu. Það er ekkert að lýsa því öðruvísi. Nú hefur verið boðar aukafundur í efnahags- og viðskiptanefnd vegna þessa og þú hefur óskað eftir að þetta er tekið upp í stjórnskipunar eftirlitsnefnd. Hvers vegna vildir það? Vegna þess að ég tel að málið sé þess eðlis að það sé nauðsynlegt að velta því fyrir sér hvort það sé ekki ástæða til þess að skoða þetta ferli frá upphafi til enda, hvernig það má vera að Ísland, eitt vestrænna ríkja, sé sett á þennan gráa lista. Það er ykkur pottur brotinn þarna, það er ykkur áhugaleysi, kæruleysi, ég veit ekki hvað, þetta þarf að fara gaumgæfilega yfir. Ólafur Íslefsson, nú hefur ráðherra neita fyrir það að stjórnvöld hafi dregið lappirnar í þessu máli, telurðu að svo sé? Það er nú kannski ekki eins og menn hafi verið bráðfljótir til aðgerða. Þessi skýrsla sem að var gerð Ísland, hún kom út snemma árs 2018 og menn hafði verið hér, sendinefnd frá þessum alþjóðlegu samtökum árunni 2017. Auðvitað höfðu menn séð þessa skýrslu í drögum.
Ég lagði fram fyrirspurn hérna vorið 2018 til dómsmálaráðherra og spurði hvernig ráðherra hygðist myndu beita sér í ljósi þeirra ábendinga sem að þarna komu fram. Fekk út af fyrir sér gott og gagnlegt svar, en það, ég ítreka það, að það er ekki eins og menn hafi verið sérlega skjótraður hérna. Það verður þó að viðurkennast að aðgerðir sem að nýlega hafa verið ákveðnar, að það er eins og hafi ekki verið fyllilega tekið tilliti þeirra. Við vitum ekki á þessari stundu hverjar verða afleiðingar þessa, en við hljótum auðvitað öll að vona að þær verði sem minnstar. Ég ræddi við fulltrúa fjármálageirans í dag og fékk þar upplýsingar að það er óljóst hvað áhrif þetta mun hafa. Það verður bara tíminn að leiða það í ljós. Akkurat, þetta verður að koma í ljós og við munum fylgjast með þessu á næstu dögum við kveðum hérna frá Alþingi. Takk fyrir það, Milla Ósk. 100,000 aðskilnaðar sinna í Katalóníu hafa í dag mótmælt fangelsisdómum yfir leiðtogum þeirra. 55 flugferðum El Prat flugvöllin hefur verið aflýst vegna aðgerðana og atvinnulíf hefur farið úr skorðum. Lögregla í Katalóníu á Spáni áætlar að rúmlega 500,000 manns séu saman komin við mótmæli í Barcelona en þau hafa nú staðið yfir í 5 daga. Ítrekað hefur komið til átaka milli lögreglu og mótmælenda eftir að 9 leiðtogar aðskilnaðar sinna voru á mánudag dæmdir í 9-13 ára fangelsi. Aðskilnaðar sinnar hvöttu til allsherjar verkfalls og útifunda í Katalóníu í dag. Þessir krafist að leiðtogunum 9 verið sleppt. Vegna verkfalls aðgerða hefur 55 flugferðum El Prat flugvöllin verið aflýst. Stórleik Barcelona og Real Madrid í spænsku úrvalsdeildinni í fótbolta sem átti að fara fram eftir rúma viku hefur verið frestað. Samgöngur eru víða í lamasessi þar sem aðskilnaðar sinnar hafa lokað vegum og götum. Þá hafa mótmælendur kveikt í bílum og ruslagámum og hent steinum í lögreglu. Búist við enn meiri hörku í mótmælunum í kvöld. Que necessitem aquest punt de calma i de serenitat, que la violència no ens representa, no ens ha representat mai. No ens ha representat mai el moviment independentista. Jo ho dic sempre, necessito sortir al món a explicar el nostre procés d'independència amb la bandera del diàleg i de la no violència. Yfirvöld í Mexíkó sáu sig tilneytt til að láta glæpaforingjan Ovidio Guzmán lausan úr haldi eftir að vargöld braust út í borginni Culiacán við handtöku hans. Hann er talinn hafa tekið við stjórn Sinaloa glæpasamtakanna af föður sínum El Chapo. El Chapo, réttu nafni Joaquín Guzmán, afplánar nú lífstíðardóm í rammgerðu fangelsi í Bandaríkjunum eftir að mexikósk yfirvöld framseldu hann fyrir 2 árum. Synir hans eru þó enn taldir stórtækir í fíkniefnasmygli til Bandaríkjana. Við reglubundið eftirlit lögreglu í borginni Culiacán í gær komst hún á snöðrum að félagar í Sinaloa genginu heldu til í húsi á svæðinu. Se identificó a uno de ellos como Ovidio Guzmán López. Lo anterior generó que varios grupos de la delincuencia organizada rodearan la vivienda con una fuerza mayor a la de la patrulla. Þungvopnað glæpagengið réðst til atlögu á mörgum stöðum í borginni eftir handtöku Guzmáns og olli mikilli skelfingu meðal almennings í marga klukkutíma. Glæpamenn skutu á lögreglu og flúði stór hópur fanga úr fangelsi í borginni meðan á ringulureiðinni stóð. Kveikt var í bílum og þá lokaði gengið mikilvægum umferðaræðum í borginni. Öryggisveitir neyddust til að hörfa og Guzmán var sleppt til að tryggja öryggi almennra borgara að sögn forseta landsins. Y tomaron decisiones que yo respaldo, que yo avalo, porque se tornó muy difícil la situación y estaban en riesgo ciudadanos, muchas personas, muchos seres humanos. Landsfundur Vinstri grænna hófst síðdegis. Katrín Jakobsdóttir, formaður flokksins, lauk opnunarræðu sinni á 7. tímanum. Þórdís Arnljótsdóttir, fréttamaður, er á Grand Hóteli þar sem fundurinn fer fram. Hvað er á dagskránni núna, Þórdís? Það er, eins og kannski víðast annars staðar, kvöldmatur. Dagskránni var að ljúka allavega bara svona smá stund út af kvöldmatnum, en það er vegan og
það er vegan og svo er engir pappir hér eða allavega mjög lítið vegna þess að Vafki vill hafa kolefnissporið sem minnst enda hafa umhverfismálin verið eitt af aðalmálum flokksins frá upphafi. Katrín Jakobsdóttir, hún fór yfir hér árin tvö sem Vafki og Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn hafa verið í ríkisstjórn undir forystu hennar og hún fór meðal annars yfir það hvernig til hefur tekist með stóru viðfangsefnin sem að hún nefndi fyrir kosningarnar 2017 en það eru loftslagsváin, almennur jöfnuður, kynferðisofbeldi og aukin jöfnuður fyrir alla og svo óreiða á fjölmiðla öld af því að hún talaði það að samfélagsmiðlar þeir illu óreiðu vegna þess að hér væri allt ýktara heldur en áður af því að upplýsinga óreiðan væri svo mikil og falsfréttirnar. Fyrir tveimur árum ræddi ég líka pólitískan stöðuleika sem orð sem vinstrimönnum eins og ég nefndi hér áðan líka gjarnan illa. Því stöðuleiki hefur stundum verið þetta orð dulmál hægri manna að halda fátæku fólki niðri eins og við vitum. En heimurinn hefur því miður breyst og svörtustu hægri öflun hafa einmitt núna náð mjög góðum tökum á óreiðinni. Nýta sér samfélagsbreytingar til að skapa uppnám, andstæður og klofning. Ég trúi því að ríkisstjórn okkar sé dæmi slíkt samtal sem við teflum fram til að koma í veg fyrir glundroða sem sagan hefur sýnt okkur að getur haft skelfilegar afleiðingar. Forsenda þess að við treystum okkur í þetta ríkisstjórnarsamstarf og treystum okkur enn er að Vinstri-hreyfingin grænt framboð snýst ekki bara skoðanir á vettvangi dagsins. Hún býr að skýru og heildstæðri stefnu. Við vitum hvar við getum sótt fram og hvar við getum gefið eftir í samstarfi við aðra flokka. Við erum stödd í hálfleik. Við höfum ekki siglt sigrinum í höfn en mörguleiti finnst mér við hafa átt góðan fyrirhálfleik. Og ég þess fullviss að leikslokum munum við fagna sigri. Því við höfum góða sögu að segja stórskrif í loftslagsmálum, í þágu jöfnuðar og réttlætis, í þágu kvenfrelsis og í þágu lýðræðis og almanna hagsmuna. Í kvöld þá rennur út framboðsfrestur til stjórnar Vafki en það verður rafræn kostning eftir hádegi á morgun. Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra, hann hefur lýst í yfir að hann bjóði sig fram í varaformanninn en Þriðja æðsta embættið hjá Vafki er ritarinn. Þar Elín Oddný Sigurðardóttir að fara, hætta þar og það eru allavega komnir tveir kandidatar sem vilja fara þangað og það eru tveir stjórnarmenn sem hafa setið nokkur ári í stjórn Vafki. Það eru Ingibjörg Þórðardóttir og Una Hildardóttir. Ingibjörg, ef að þú næðir því að verða ritari, hverju viltu breyta? Það nú kannski ekki miklu að breyta því að starfið í stjórninni hefur verið mjög gott en það nú kannski helst að hlusta kannski meira á félagsmenn og virkja hinn svona almenna félagsmann allt land og hlusta kannski meira á þá rödd. Þú Una? Já, ég vil bara halda áfram því óeigingjarna starfi sem að Elín hefur unnið við að efla innra starfið og halda því áfram og koma kannski með meiri breytt inn í forystuna og svolítið svona unga orku. Já, og ykkur, þakka ykkur fyrir báðar, þið eru orðnar svangar, ég veit það, nú ætlum við að hleypa þeim í veganmattinn, en við ætlum að halda áfram að segja frá landsfundunum á morgun. Takk fyrir þetta, Þórdís. Minnst 14 almennir borgarar hafa látið lífið í loftárásum nærri borginni Ras Al Ain í norðurhluta Sýrlands í dag, þrátt fyrir að vopnahlé hafi verið samþykkt í gær. Mike Pence, varaforseti Bandaríkjanna, tilkynnti síðdegis í gær að Tyrkir hefðu samþykkt að láta af hernaðaraðgerðum í norðurhluta Sýrlands. Samkvæmt samkomulagi Bandaríkjamanna og Tyrkja stendur vopnahléið í 5 daga. Í því felst að Kúrdum ætla að fara með lið sitt minnst 32 kilometra frá landamærum Tyrklands. Kúrdar segja hins vegar að bæði loft- og stórskotaliðsárásir hafi haldið áfram eftir að sami var vopnahlé. Despite the announcement of the ceasefire, it's called different things, pauses by others. Shelling and intermittent clashes continue to be reported around Ras Al Ain as of this morning. Mannréttindasamtök hafa greint frá því að minnst 14 almennir borgarar hafi látið lífið í skotárásum nærri Ras Al Ain í dag. Mannréttindasamtökin Amnesty International sökuðu tyrknesk stjórnvöld í dag stríðsglæpi og alvarleg brot á alþjóðasáttmálum.
Alltaf 300.000 manns hafa þurft að flýja heimili sín í norðurhluta Sýrlands eftir að átökin hófust. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, ávarpaði stuðningsmenn sína í Texas í nótt. Sometimes you have to let them fight. It's like two kids in a lot, you gotta let them fight and then you pull them apart. Forseti Tyrklands sagði af og frá að enn væru átök á svæðinu. Þó sé herlið Tyrkja enn á svæðinu til að tryggja að Bandaríkjamenn standi við lofur sín að Kurdar farið að hann. Bila istisna, yerine getirilmemiş olursa 120. saatin sona erdiği dakika Barış Pınarı harekatımız kaldığı yerden çok daha kararlı bir şekilde devam edecektir. Að minnstakosti 62 létust og yfir 100 særðust þegar sprengja sprakk í Mosku í Nangarhar héraði í austurhluta Afganistans í dag. Fjöldi fólks var þar við föstudagsbænir þegar illvirkið var framið. Þak Moskunar hrundi við sprenginguna, enginn hefur enn lýst árásinni á hendur sér. Talibanar og vígamenn Íslamska ríkisins hafa staðið að hryðjuverkum á þessum slóðum. Talibanar sendu frá sér yfirlýsingu síðdegis þar sem þeir höfnuðu því að standa að árásinni og fordæmdu hana. Settur forstjóri Reykjalundar segir það forgangsmála að bregðast við ólgu sem braust út meðal starfsfólks í síðustu viku. Vinna þurfi úr því sem gerðist og horfa fram á veginn. Þrír læknar hafa sagt upp störfum á Reykjalundi frá því í síðustu viku. Mikil óanægja braust þá út eftir að bæði forstjóra og framkvæmdastjóra lækninga var sagt upp störfum. Settur forstjóri Reykjalundar leggur áherslu á aukna upplýsingagjöf til starfsfólks. Já, það hafa verið misvísandi upplýsingar sem hafa farið í gang og mér finnst mikilvægt að tryggja það að fólk fái upplýsingar frá fyrstu hendi og það er ábyrgð okkar í framkvæmdastjórn að upplýsa um það sem er í gangi og hverju sinni. Lykil atriði sé að tryggja það að starfsfólki finnist það öruggt í sínu umhverfi. Starfsfólk hafi hlúð vel hvert að öðru og ekki sé stemt sérstaklega því að fá utanaðkomandi sérfræðing inn til þess að bregðast við stöðunni. Ef að til þess kemur við metum það sem svo á næstu vikum að einstakir starfshópar eða einstaklingar þurfi sérstaklega stuðning eða aðstoð, þá munum við sjálfsögðu skoða það. Eftir tímabundnar skerðingu á starfseminni í síðustu viku segir Herdís að sjúklingar séu þakklátur fyrir það að ástandið hafi ekki bitnað frekar á þeim. Brýnast sé að tryggja áfram þjónustu við sjúklinga. Við þurfum að vinna sjálfsögðu úr því sem að er að baki og jafn okkur, en það er bara endalaus tækifæri framundan og fullt af spennandi verkefnum hér. Ingibjörg Pálmadóttir hefur selt allan sinn hluti í Fréttablaðinu sem sameinast sjónvarpsstöðinni Hringbraut með tilkomu nýrra hluthafa. Nýráðinn ritstjóri blaðsins boðar breytingar með nýrri stjórn. Tilkynnt var samrunan á starfsmannafundi hjá Fréttablaðinu í morgun. Jón Þórisson er hluthafa, en hann tók við ritstjórastöðu Ólafar Skaftadóttur í dag og starfar við hlið Davíð Stefánssonar. Jón er fyrrverandi forstjóri VFBS banka og starfaði skeið sem blaðamaður á Morgunblaðinu. Var það gerðar einhverjar breytingar á blaðinu? Já, þessari stundu liggur það nú ekki fyrir, en það er auðvitað bara hluti af því þegar nýir menn koma til verkefnisins eins og þessa að einhverjar breytingar hljóta verða, en það liggur ekkert fyrir það en. Helgi Magnússon, fjárfestir, er aðaleigandi Torks EHF sem áreikur blaðið og tengda miðla. Hann keypti helmings hlut Ingibjörgar Pálmadóttur í Fréttablaðinu sem hætti nú öllum afskiptum af því. Hinn helmingin keypti Helgi fyrir á þessu ári. Fáist samþykki fyrir samrunanum verða vefir fjölmiðlana sameinaðir og sjómarfstöðin Hringbraut flutti í höfustöðar Fréttablaðsins á Hafnarstorgi. Við verðum nú fjórir hluthafar á þessu. Ég er með meiri hlutafjár og verð formaður. Það er líka þannig fjölmiðla umhverfi hér á Íslandi að það veitir ekkit af því að hagræða og gera hlutina, hérna, og þetta er bæði sókn og vörn að þýleiti að umhverfi fjölmiðla hér á Íslandi er mjög erfitt og þá bregðast menn við með því að sækja fram með þessum hætti. Sjómarpstjóri sameinaðara miðla segir að það komi til greina að sjómarpa fréttum. Samlegar áhrifin eru mikil og einkareknir miðlar þurfa að taka höndum saman í því umhverju sem þeir starfa í og ég hef fulla trú á því að þessir miðlar rými vel saman. Skólamötuneytið á Seyðisfirði hefur verið opnað öllum og nú geta bæjarbúar hist og borða saman hollan og góðan mat í hádeginu. Skólastjórinn segir of mikið gert af því að aðskilja fólkið í bænum. Í Herðubreið á Seyðisfirði er nú eldað fyrir alla sem vilja koma þangað og kaupa sér mat í hádeginu. Áður var breytjað niður og mallað á mörgum stöðum í bænum. En þarna er nú sameinað eldhús fyrir grunn- og leikskóla, lungaskólan og veitingastaðin Ölduna.
Og í grunninn mega allir koma. Og við sjáum fyrir okkur að hérna eldri borgarar hér á Seyðisfirði þeir eru mjög vel sérstaklega velkomnir. Nemendur í skólanum og aðrir sem að vilja. Þetta í raun og veru opið eldhús. Já, ég semst var að fá ferska þorsk og baka hann í opni með hérna vínberjum og brokkoli og smá sítrónu og hvítlauk. Þetta verður borið fram fyrir krakkana eftir. Sýnist svona, ég er búin að vera inn í hvað, þrjá daga og sýnist bara allir borða matinn sko. Þannig að ég hef engar ágjur að þessu. Þetta er bara gott. Þegar við tókum við herðubreiðu sem var svona típist félags- og menningarheimil út í landið frekar dautt í rauninni. Það var ekki mikil starfsemi í gangi inn í húsinu. Þannig að þetta er búin að vera draumur sem við tókum við og þannig að við erum gríðalega sáttar með allt þetta líf sem er komið inn í húsið. Það fá allir auðvitað samveru og það er samvera kynslóðana. Við höfum verið svolítið góðið í að setja veggja á milli kynslóðana og lífið okkur einhvern veginn er þannig, dálítið uppbyggt, kerfin okkar. En hérna viljum við alls ekki vera í því. Við viljum vera saman. Það er skemmtilega. Þá hugum við að veðrinu. Á morgun verður fremur hæg suðvestlæg átt en strekkingur norðvestan til síðdegis. Bjart veður á norður og austurlandi en að mestu skýjað og smá skúrir suðvestan til. Hiti á bylnu 2 til 8 stig en víða frost í nótt, norðan og austurlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum. Og það Edda Sif Pálsdóttir sem ætlar að segja okkur hvað ber hæst í íþróttum í kvöld. Handboltamarkmaðurinn Björgvin Páll Gústafsson er á heimleið úr atvinnumennsku og stefnir á að spila í úrvalsdeildinni hér heima á næsta tímabili. Kylfingarnir Ólafía Þórunn Kristinsdóttir og Valdís Þóra Jónsdóttir komast ekki á bandarísku LPGA mótaröðina í golfi í ár. Og Kasimír Balakov, þjálfari búlgarska karlalandsliðsins í fótbolta, sagði af sér í dag í kjölfar kynþáttaníðs búlgarskra áhorfenda í leik gegn Englandi á mánudaginn. Og þetta er helst í fréttum kvöldsins. Stjórnvöld mótmæla því að Ísland hafi verið sett á lista ríkja með ónægjar varnir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Þingmaður Viðreisnar segir þetta bera vott slæðileg vinnubrögð ríkisstjórnarinnar. Við erum stödd í leikhléi og höfum átt góðan fyrrihálik, sagði Katrín Jakobsdóttir, formaður Vinstri grænna, í opnunarræðu landsfundarflokksins sem hófst í dag. Hún kveðst þess fullviss að leikslokum muni sigur nást. Mörg 100,000 katalónar mótmæltu í dag fangelsisdómum yfir leiðtogum aðskilnaðar sinna. Búist er við að meiri harka færist í mótmælin í kvöld. Lögregla í borginni Culiacán í Mexíkó neyddist til að sleppa syni glæpaforingjans El Chapo úr haldi eftir að vargöld brast á götum borgarinnar. Á Seyðisfirði skiptir ekki máli hvort þú ert grunnskólanemandi, vörubílstjóri eða eldri borgari. Allir geta borðað saman hádegismat í tilraun með eins konar samfélagsmötuneyti. Þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ru.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.